no tuaj khawb cov suab muas thij liab no na. Nej leej twg xav tau no hu kuv tau na. Cov no yog cov lawv xa xa mus teb chaws Amelikas na, zoo zoo rau cov los haus ntau yam tshuaj na. Cov no tsis yog cov dawb na, nws liab ploog cuag no na. Nws cov nqaij nws liab liab li no, nws tsis dawb dawb na. Yog leej twg ho xav tau no los hu kuv tau na. Tsis muaj na, cov liab no mas nws muaj tsawg tsawg xwb na, tsawg tsawg li koj li nrhiav tau qhov cov dawb mas muaj ntau os, tab sis cov dawb es nws tsis zoo tshuaj na yom. Tsis zoo tshuaj na, tuaj mus tom hav zoov no na, hav zoov tsaus nti xwb os. Yog nej leej twg xav tau no hu kuv tau na. Kuv nyob rau Thaib teb na. Kuv nyob Thaib teb os, yog leej twg xav tau cov suab muas thij liab no mas hu kuv tau. Ib txhia lawv khawb khawb tab sis lawv khawb yog cov es dawb xwb na yom. Cov dawb xwb. Ho cov no mas thiaj yog cov liab na, liab ploog cuag no xwb, nws cov nqaij los yeej liab liab, yuav kom liab liab kuj tsis liab npaum cas tab sis nws yeej cov liab, ho cov dawb mas nws dawb dawb na, nws dawb dawb, nws dawb paug cuag li qos xwb. Tab sis cov no nws liab liab na, nws liab liab li no na. Nws cov nqaij liab li no na. Nws cov nqaij liab li no. Kuv soj cov dawb kuv mam li, ib pliag kuv mam li mus muab cov dawb tso rau nej saib. Cov dawb nws nyob qhov twg? Tsob no nws yog cov dawb na, tsob no na. Tsob no nws yog cov dawb, nws yeej dawb paug xwb na, nws es tus kav no na yom, tus kav uas nws mus xaus kiag rau daim qos no nws tsis liab na. Nws tsis liab, ho tus liab mas yog tus puag ta kuv muab nej saib ntawd, tus ntawd yog tus kav es daim puas kiag rau ntawd. Yog leej twg xav tau no ho es hu kuv laib na. Nyob ntawm kuv tus Facebook no kuv yeej tso rau no lawm. Li ntawd na, nyob zoo lawm, ib me ntsis kuv mam rov qab mus. Tseem yuav mus yos na, mus yos seb puas muaj cov liab na. Hav zoov li hav zoov no xwb, tsaus nti cuag no xwb, txias zias xwb na. Ua li me nyuam yaus hais os, yog tau tau luag mas kuj tsis luag, twb tsis tau luag mas ntshai me meub na. Tiam sis mas kuj tsis muaj dab tsi thiab. Na, nplooj ntse os, nplooj ntse mas loj loj, zoo nkauj tshaj ntxim ntxim. Qhwv ncuav na, cov no yog nplooj ntse liab na. Cov nplooj ntse thaum ub cov laus lawv qhwv ncuav txom puab noj na. Ho cov no nplooj ntse ntsuab, cov nplooj ntse ntsuab no mas yog cov me me no. Cov me me no na. Cov dawb mas kuv qhia rau nej na, cov dawb yog cov no na. Soj daim qos ua tab muab pov twg ne. Zoo no na, cov dawb mas nws dawb dawb li no na, nws dawb dawb li no na, nws dawb paug cuag no na. Nws qhov nqaij dawb dawb li no na. Ho cov liab mas nws liab thiab. Cov liab mas ntsia os, nws tus kav li tam sim no qhov kuv nyom no na yom, mas nws ntsuab ntsuab li no. Ho yog tus liab mas qhov no mas liab ploog na, cov nqaij puas daim no na, qhov no yog tus kav os, qhov kuv tuav no yog tus kav muab txiav lawm. Nws zoo li no na. Nws zoo li no, qhia rau nej no, leej twg xav yuav cov liab, qhia kuv thiab hu kuv tau na. Li no na, peb sib ntsib dua lwm zaus, muaj sij hawm mam sib ntsib dua na.